O'n i'n gogoneddu Duw ac yn dwy gogoniant iddo fo, wrth i ni fwynhau ei bresenoldeb ac wrth i ni gyflwyno'n hunain ar enaid gwerthfawr yna. Byddwn ni'n sôn am hynny yn y man. Mae yr arglwydd wedi ymddiried i ni. Ganwn ni felly, os gallwn ni rhif 673. O'r hwyl wrth feddwl am eiriau Iesu yn y man, ynglyn ag ennill a cholli. Beth sydd yn ennill ac yn golled i ni? Be dyn ni'n ennill wrth i ni golli? A be dyn ni'n golli wrth i ni ennill? Mi feddyliwn ni am yr gêm yna. Gêm rygbi neithiwr. Rhai ohonoch chi fydd yn gwylio hwnnw. A De Affrica yn ennill am y camgais rygbi. A'r holl genhedloedd yna wedi bod wrthi'n cystadlu hyd hynny. Ac oedd wedi gobeithio ennill, ond un oedd yn cael ennill yn y diwedd. Mi feddyliwn ni'n ogystal am mwy sobreiddiol rwsyd am bater rhyfel yn gyffredinol yn yn byd ni. A meddwl pa ennill sydd. Pa ennill o gwbl sydd yn nghanol colled rhyfel. Nid ydy pawb yn colli. Does dim mantais. Dim ond colled yn cael ei ddwyn ac yn ganlyniad i'r dialedd yna. Sy'n ni'n weld mewn cymaint o'r ryfeloedd ar y dydd yma. Ac mi feddyliwn ni am eiriau Iesu ynglyn â'r enaid. Fel y gallwn ni. Os nad ydyn ni'n ofalus, golli hwnnw. Golli'r peth drud a gwerthfawr yna. Mae'r arglwydd yn ei roi dangosod yng nghalonau ac yn person ac wrth ganol odolaeth bob un ohono ni. Os nad ydyn ni'n gwylio drosto fo ac yn ei ymddiried o i'r arglwydd un. Dyna mae'r salmydd yn ei wneud ac yn dweud pethau da wrth enaid. Mi fyddwch chi a fi'n siarad efo ni'n hunain, siŵr, ac yn dweud pethau wrthon ni'n hunain, ac yn rhyw sibrwd pethau wrthon ni'n hunain, ond mae'r salmydd yn mynd ati bwriadol i ddweud pethau da wrth i enaid, wrth y dyn mewnol yna,
wrth yr hyn sydd yn ddol o'i hun. Ac os ydych chi'n gallu gweld rhywfaint ar yr adnodau yma, garwn ni'n ei ddarllen chydig ohonyn nhw fo'n gilydd, os gallwn ni ddarllen yr 7 adnod cyntaf fo'n gilydd, y cynnar ddarllen ei chydig o'r gweddill ac yn ei ddarfod efo'n gilydd hefyd. Mae'r salm yn dechrau ac yn darfod gyda'r enaid. A beth i gwaith yr enaid yna yn bendithio yr arglwydd. Os ydych chi'n gallu gweld, i ddarllen 7. Fy enaid bendithio'r arglwydd. Cyfan sydd yno ei enw sanctaidd. Fy enaid bendithio'r arglwydd a ffaid ac anghofio i'r holl doniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, mi a chau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r bwll ac yn fy nghoroni a chariad a threganu. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyniau, i adnewyddu fy ieuenctid fel erydd. Mae'r arglwydd yn gweithredu cyfiawnder a barn i'r holl rai gorthwedig. Dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredoedd i blant Israel. Ac yna mi ddarllenau ymlaen sygarog a graslon yw'r arglwydd. Araf i nigio llawn ffyddlondeb, nid yw'n cyrryddu'n diddiwedd ac yn meithrin ei ddicter am byth. Ni wnaeth a ni yn ôl ein pechodau, ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau. Oherwydd fel y mae'r nefoedd uwch ben y ddaear, y mae ei gariad ef dros yr holl rai sy'n ei ofni. Belled ac y mae'r dwyrain, oddi wrth y gorllewin, pellhaodd ein pechodau, oddi wrthym. Ac fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly y tosturia'r arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Oherwydd mae ef yn gwybod ein deunydd, cofio mae llwch ydym. Mae dyddiau dyn fel glaswelltyn. Mae'n blodeuo fel blodeuyn y maes, pan ar gwynt drosto fe ddiflanna, ac nid yw ei len ei adnabod mwyach. Os gwelwch chi yn adnodau nes dilyn wedyn, allan ni ymlaen. Ond y mae ffyddondeb yr arglwydd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ar yr rhai sy'n ei ofni, a'i gyfiawnder i blant, i'r rhai sy'n cadw ei gyfamod, cofio'i orchmynion ac yn ufuddhau. Sododd yr arglwydd ei orsedd yn y newydd, ac y mae ei brenhiniaeth ef yn rheoli pob peth. Bendithiwch yr arglwydd ei engylion, yr rhai cedyrn sy'n gwneud ei air, ac yn ufuddhau i weiriau. Bendithiwch yr arglwydd ei holl ddioedd, ei weision sy'n gwneud ei ewyllus. Bendithiwch yr arglwydd ei holl weithredoedd, ym pob man o dan ei lywodraeth. Fy enaid bendithia'r arglwydd. Yn y nefoedd sy'n gwneud gwaith dim, pawb ar y ddiau, yn holl lydd. Pob peth sydd yn y gyngerdd i gyd, pob peth neu wedi i wneud o ban o dan ei lywodraeth, bendithio fo. Ac mae'r cyfan yn cochwyn wrth i ni bendithio'r arglwydd yn yn heneidiau a chofio be mae o wedi wneud i bob un ohono ni. I maddau dy holl gamweddau, i chau, wedi gwaredu, wedi coroni ni a chariad a threganu. Cadlu ni a daioni holl ddyddiau yn adnewyddu ni yn bwyd. A cofio pwy ydy yr arglwydd yn dad sydd yn tosturio wrth ei blant ac yn madde bell ac y mae modd gwneud. Gwneud lles i'n heneidiau ni gael clywed y pethau yma. Dydy? Ac i'n gwaith y pethau yma. Wrthon ni'n hunain, i ni atgoffa'n hunain o'r pethau hyn yn mwyn gilydd. Fi am ddarllen cwestiwn Iesu wrth i ni fynd at yr Ennill yn ôl Marc a phenod 8 yn y fan honno. Iesu wedi bod yn gofyn y cwestiwn cynt, pwy mae pobl yn ei ddeud ydw i?
A phwy meddech chi ydw i? Pedr wedi ateb, mae ti o'r Mesoea, mab yn Duw byw. Ac wedi cael gweld was mwy nag y mae yn llygaid naturiol ni yn ei weld yn cael gweld pwy ydy Iesu Grist. Iesu mynd ymlaen, wedyn ni sôn am yr hyn sydd yn aros o'i blaen nhw. Am yr croeshoelio ac am yr hyn y mae o'n mynd i fod yn ei golli. Ac mae Pedr yn ffeindio hynny'n anodd iawn i ddygymod ag o. Ac felly yn ei gyrryddu o. Ond mae o'n cael cerydd gan Iesu am feddwl i rwystro fo rhag y ffordd sydd yn arwain o'i flaen o mae'r rhaid iddo fo i chymryd. Ac felly mae o'n dweud yn y fan yma yn nodau 34. Galw pawb ynghyd. A'i ddisgyblion a dweud wrthynt, os nid neb ddod ar fo ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes am canlu ni. Oherwydd bynnag am ein gadw ei fywyd, ei cyll. Bynnag am gyll ei fywyd, mae mwyn i ar efengyl ei ceidw. Pa elw ac aeth rhywun o ennill yr holl byd a chorffedu ei fywyd. Oherwydd beth all rhywun ei roi yn gyfnewid am ei fywyd. Be bynnag fydd a chywilydd ohono fi, ac o'n geiriau yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon. Ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt. Ddaw yn gofoniad ei dad gyda'r aniwiol sanctaidd. Yn bentys Duw ar y darllen yn ar gwrando o'i air. A'r sôn yna. Am ennill yr naill llaw, colli, ac ennill wrth, golli a cholli wrth ennill. Ac mae o'n swnio fatha rhyw bos mawr i drio i weithio allan. Dydy, beth sy'n mynd ymlaen yn ei fan yma? Sut ydyn ni'n gweithio hwn allan? Dyma'r arglwydd ei hun yn geisio ohono. Lle os gawn ni ymuno i gannu'n ail emyn 689. Digon o sôn yn emynau ni am yr hyn sydd yn arhosol yno ni am yr enaid. Am sbant y celyn, dim mwy nag yn sewel enaid dos ymlaen, meddwl fo mewn emyn arall yn siarad wrth i enaid. Ac yma, warglwydd dywed i'n palu, gallaf gario meichiau lawr yn ydwy, a minnau'n wan, pa fodd y codau'r lleia i'r lan. Swyddau di, dail meichiau mawr, yn arnad sbeth allan. Am hyn, o llofidiau i gaeth meso gyfan arna ti. Ac o'n nerthaf enaid gwan ei ffydd. Dyna di brofiad o. Enaid gwan oedd gan Williams Fantacelyn. Felly, enaid gwan sydd gan bob un ohono ni. Ac angen i fwydo ac angen i dyfu mewn ffydd. Nerthaf enaid gwan ei ffydd i borthwys arna ti bob dydd. Heb flino gylch rhyw amser draw. Hwnnw'n dodi'n othbys i ddaw. Heb flino'n hunain. Poeni am yr hyn a ddaw. Mae'r cyfan hynny yn ofal yr arglwydd meddwl. Yn digon i'r diwrnod i drafferth ei hun. Nerthu nôl y dydd. I'r amser i newid. Ganwn ni felly rhif 6.
Ni ymuno felly, bawb ohono ni, a chyflwyno'n hunain ger bron yr arglwydd. Rhywbeth arbennig yn does wrth i bob un ohono ni wedio ynghyd felly. Ysbryd ni'n cael ei ymuno ynghyd gyda'r ysbryd yr arglwydd ei hun. Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am y fraint o gael closio atat ti fel hyn efo'n gilydd y bore yma. Diolch i ti o dad am roi nawydd yn calonau pob un ohono ni i ddod i sgeisio di. I ddod yn hyd fel hyn i roi clod ac i ogoneddu dy enw di. A dyn ni'n diolch i ti o dad, mae dyna rwyt ti'n ei geisio ohono ni ogoneddu di dy hun. Mwynhau bod yn dy gwmni di dy hun. Ac wrth i ni ddod a chyflwyno'n hunain i dy gwmni, rydyn ni'n gweld yn heneidiau ni'n hunain hefyd, cael ei diogelu, cael ei gofalu amdanyn nhw'n cael ei bwydo ac yn cael ei nerthu arglwydd. Dyn ni'n ymwybodol ger dy bron o'n gwendid arglwydd. Gwendid bob dydd ac o'n hangen amdana ti dy hun. Dyn ni'n ymwybodol arglwydd yr wythnos hon ac o rai sydd mewn profedigaeth yn prist. A'r gwendid yna sydd yn dod yn sgil hynny arglwydd. Colli anwyliad. Colli sicrwydd yn y byd yma a chwmni ac ymgeledd arglwydd. A dyn ni yn gofyn i ti fod yn nerthu ac yn cysuro, cynnal ac yn amgylchynu yn dy gariad. Yr rhai sydd yn plith ni'n gofidio ac yn galaru arglwydd ar amser arbennig hwn. Fe feddyliwn ni drwy'r byd arglwydd am gymaint sydd yn gofidio, gymaint sydd yn ofni am y ddaw, gymaint sydd mewn pryder a phoen. Ac arglwydd o'n i'n teimlo mor ddiymgeledd, mor ddiymadferth, rwsyd yn myneb yr holl angen yma. Arglwydd, ni di helpu ni beidio digaloni. Ni'n cynorthwyo ni arglwydd i ddal ati, i gyflwyno mewn gweddi, i fod yn codi llais o blaid y gwan, o blaid cyfiawnder yn y byd ni arglwydd, o blaid yr rhai sydd heb
lais eu hunain, sy'n cael ei gorthrymu, sydd yn byw yng nghanol ofnau ac erchyllderau. Arglwydd da, mae'r rhyfel blin sydd yn Gaza Israel ar hyn o bryd yn blino bob un ohono ni. Rydyn ni'n gofyn o dad fel y mae yn y bobl di ac yn Gristnogion yn y llefydd hynny. Gofyn ar ni sefyll efo nhw a gofyn ar ei gylchoedd dialedd gael ei torri. Cyn i alw am derfyn i'r ymladd arglwydd am gad oediad. Oedi ar hyn sydd yn digwydd ar faes y gad yna. Ar maes y gad yna ar aelwydydd ac ar stepen drws gymaint o bobl gyffredin. Dio ddim mewn rhyw faes brwydr pell, ond yma o ar ystrydoedd arglwydd. Dyn ni'n gofyn i chdi rwsyd, ymyrryd yn y fan yma, fel bod terfyn i weld, terfyn rwan arglwydd i'r dinistr yma sydd yn digwydd ac i'r golled fawr yma sydd i'w gweld yno. Colli bywyd, colli gobaith, colli dyfodol arglwydd. Dyn ni'n gofyn i ti, bendithiod y dangnefeddwyr, rhai sy'n gwneud tangnefedd, ac yn ei geisio fo, ac y byddi di'n dwy'n pobl ynghyd arglwydd, i sylweddoli a does dim ennill yng nghanol y brwydro yma i gyd. O dad, wyt ti, ac arglwydd Iesu Grist, ti ydy'n tywysog tangnefedd ni. Ti sy'n rhoid y tangnefedd yna i ni. Wedi ni'n gael y fraint o'i ledaenu. Bod ef i'w weld yn amlwg yn y byd yma ymhlith y bobl arglwydd, ymhlith i galwad nhw am faddeuant, ac am gochwyn newydd, ac am gyfiawnder yn y byd ni. Golïa o blaen pawb sydd mewn tywyllwch ac anobaith ar hyn o bryd arglwydd. Dyflwynwn i chdi bawb sydd ar ein meddyliau ni, ac mewn angen yn gweddi ac mewn gwendid ym mhob man. Ofyn i chdi drigarhau wrthyn nhw, roed y law iachusol arnyn nhw. I ti i'w codi nhw i fyny, a'i hansgoffa nhw o gwmni di dy hun, ac o weddiad y bobl drostyn nhw. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am waith dy eglwys. Y gwaith yna sydd ynglyn â'r hyn sydd yn dragwyddol yno ni. Ac sydd ynglyn â'r gobaith tragwyddol yna rwy ti wedi rannu hefo ni. Ydy mae o'n ynglyn â'n cymdeithas ni fo'n gilydd, a hwnnw'n bwysig. Ydy mae o'n ynglyn â lleddfu anghenion o'n cwmpas ni. Mae o'n ynglyn â dwy'n llawer o ddaioni i'n byd ni. Ond mae o'n ynglyn â fwy na'r cyfan, a'r hyn sydd yn para yn dragwyddol. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am gael bod yn rhan o'r gwaith tragwyddol yna, yr wyt ti ynglyn ag o yma ar y ddaear trwy ysbryd glân. A dyn ni'n gofyn heddiw arglwydd, wrth i ni weddio. Y bydd pobl yn troi ata ti dy hun, a sydd yn anwyl i ni. Rhaid yn ni'n ymwybodol sydd wedi troi cefn yna ti, neu wedi mynd i'w ffyrdd eu hunain ac wedi rhoi i bryd ar bethau sydd yn digon da, ond nhw'n llenwi i hamser a'i bryd nhw mond am ychydig amser. Arglwydd da, ni di galw nhw nôl. Ni di beri bod yna newid tragwyddol yn digwydd i'w heneiddio nhw heddiw arglwydd. Wrth i ni gael y fraint o weddio trostyn ac o rannu efo nhw hefyd rhywbeth o'r gobaith yr wyt ti wedi osod yno ni yn hunain. Cliw yn gweddi ni arglwydd, cadw ni mewn ysbryd o weddi, atgoffa ni o'n hangen ni oll ynghyd fel un teulu yma ar ledled daear wrth i ni fod yn cydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, wyt ti'n nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, dyle'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hyn,
Roedd ni heddiw ei bara yn y fyw. A maddau ni yn glendio. Fel y maddau ni wneud yn glendyr. Ac cadwau ni brofedigaeth. Bythir gwared ni'r cadw. Gan ddiseinio ti wedi'rnos. Nerth a'r gogoniant. Yn oes yswyd. At yr ymynydd o Lanog, An Griffiths, ac fel y mae Hisen siarad efo'i henaid hefyd, 189, yn sôn yn deheu am ragor o ffydd, sôn am yr un sydd yn berffaith, yn ei ddau berson, ac o bennaid, wel addasrwydd, person dwi'n hwn, y bywyd mentra arnos bod mentro, byddwn ni wrth i ni gamblo rwsyd, ond mae hon yn gambl sydd yn sicr o dal i ffordd, sicr o mwyn ennill i ni. Does e ddim colled y gambl yma, ond ennill tragwyddol i ni, mentro bywyd arno, a bwrw arnos bwrw. Penwydd i fod o'n dyn i gyd ymdeimlo, nath holl wendidau i gyd yn ddiw i gario rosedd ar ddiafol cnawd a byd. Dyma'r harglwydd Iesu Grist yn addas, wedi dweud yn addas, ar gyfer yn holl angen ac ar gyfer yn unaid trefnol. 189. Enaid gwelafan, hyd ymwdwriaeth bryd, hyd yr ymwdwriaeth awdwriaeth, i'r gelwch anddisyn. Mae'n notir mewn un y person anon wahanol. Mewn y byrdeb ysgu a'n gwaith. O enaid gwelafasrwydd a person dwyfol hwn. A fawyd arnos bod. Am y daiflo a tholl wendidau gyd. Mae'n ddyn sef a ddiafol cnawd a felly, yn byr, os oes bod yn byr, ynglyn â'r enaid. Ac ynglyn â'r cwestiwn mawr yma, dyn ni wedi bod yn meddwl am y cwestiynau sydd gan Iesu i'w gofyn, dydyn? A'r cwestiynau mae Duw yn ei gofyn drwy'r ysgrythur, dyd y gwir, y cwestiwn cyntaf yna. Meddwl amdano fo, cwestiwn cyntaf i adda, ble wyt ti adda? Mae'n gwestiwn yn ddian iawn wedyn, ble mae dy frawd wrth Cain, ac yn ateb ai fi yw ceidwad y frawd gyda chwestiwn yn ôl. Oedd Iesu yn gofyn y cwestiynau yma'n gyson ac yn dysgu drwy gyfrwng y cwestiynau yma. A bron bod yr cwestiwn yma'n swnio fatha rhyw bos. Pa les ydi ennill yr holl fyd a cholli dy enaid? Pa lesad i ddyn os ennill yr holl fyd a cholli ei enaid ei hun?
Pa beth ar rydd dyn yn gyfnewid am ei enaid. Yr un sydd yn colli i fywyd sydd yn ei gael. Yr un sydd yn cadw i fywyd sydd yn ei golli. Ac mae'r gair yna am enaid sydd yn y gwreiddiol yn golygu bywyd sydd yno ni ac ar sydd arhosol ohono ni. Ac mae geiriadur Ysgol Cymru yn handi iawn ar y mater yn gwirionedd ac yn handi iawn fel ap yn y fan yma. 4 ystyr i'r enaid. Go'n i'n pigo un ohonyn nhw i fyny wrth osod ym mhaned i lawr y bore yma. Paned balm i'r enaid ydy paned yn enwedig mewn argyfwng. Fe nisen ni heb baneidiau. Bal i'r enaid, bod o'n rhywbeth mwy na just, pan da ni'n sôn am yr enaid, da ni'n sôn am rhywbeth mwy na just bywyd, ydyn? Rhywbeth mwy na sydd yn para dros dro a dros amser yn unig. Yr hanes brydol o ddyn sy'n teimlo deall cofio ystyried yr geiriadur yma. Bywyd, eilioes, ail ystyr, gwrdd yn nodir gan geiriad y galon. Nid yw, ni felly enaid. Yn drydydd y bywyd yna sef gallu neu ddylanwad bywhaol. Person neu fennaeth sy'n bywhau ac ysbrydoli rhoi enaid i mewn i rhywbeth. Ac hefyd, bedwerydd yn cyfaill yr anwylyd. Felly mae gan geiri'r enaid hoff cytun. Ar oll enghreifftiau wedyn o hynny. Mae'r term yn eang, ond mae o yn golygu rhywbeth arbennig iawn. Dydy? A rhywbeth sydd ddim isio, da ni'n isio bod ynglyn a'i esgenuso na'i golli y chwaith. Ac mae o'n ynglyn a'n crefydd, a'n ffydd, a'n hymddiriedus ni yn yr arglwydd Dduw ei hun, ydyn ni'n fab Iesu Grist. Ydyn ni'n synwyro bod o fwyaf diogel pan mae o yn nwylo Duw. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld rhyw bosau ynglyn â bywyd. A dyn ni'n meddwl am bosau, dyn ni'n meddwl am yr dywediad yma gan Iesu sydd yn ei golli fydd yn ei gael. Yr un sydd yn ei gadw. Be di'r peth hwnnw? Nad oes ganddo fo ddim bywyd, ond mae o'n gallu marw ar rywun. A cael effaith wedyn pan mae o'n gwneud hynny. Dim bywyd, ond mae'n gallu marw. Ideas. Ydych chi? Batri. Mae hwnnw'n marw, mae'r ffôn yn marw, a does gyda ni ddim byd ar ôl wedyn. Yr ydw i'n fyw, meddwl rhyw bos arall, heb anadl, yn oer fel pen farw. Dydw i byth yn sychedig, ond bob amser yn yfed. Beth ydw i? Pos yna, chi wedi clywed y pos yna o blaen? Isio fe eto? Yn fyw heb anadl, yn oer fel pen farw. Dydw i byth yn sychedig, ond bob amser yn yfed. Beth ydw i? That's siwr o fod yn yfed weithiau, ydy? Pysgotyn ydi o sydd yn yfed o hyd yn ffiltro a byth yn sychedig. Bob amser yn yfed. Beth ydw i? Pos. Ydych chi'n gallu fynd yn rwystredig wrth feddwl am yr posau yma wrth gwrs. Mae'r un sydd yn gofyn y cwestiwn. Yn gwybod yr ateb? Dwi'n gwybod yr ateb yn y fan yma. Mae Iesu sydd yn gofyn y cwestiwn yma. Gwybod yr ateb? A les yn ei ennill yr holl fyd a cholli denaid. I'r pwynt. A
sydd ar ei ati i gadw yr hyn sydd werth i gadw, a cholli yr hyn sydd nad oes werth iddo fo yn dragweddol. Ac wrth i ni bod yn agored rwsyd, ni'n agored i feddwl am y pethau yma. Ac mae Solomon yn agored pan mae o'n ifanc i feddwl am y pethau yma, gasglyd o'i thineb, ac mae o'n sôn ar ddechrau lyfr oedd o'i thineb, mae gwagedd yw'r cyfan. Ac eto ar y diwedd, gwagedd, anwedd ydy'r cyfan, meddwl fo. Vapor, rhyw fath o niwl sydd o'r ansylweddol. Ysbryd o'n codi, pan mae'r hael yn codi ac yn diflannu. Wager ydy'n bywyd ni gyd, meddwl. Does dim ond un peth yn aros ofni Duw y cyfeiriad ynddo fo. Dechrau do'i thineb yr arglwydd. Dyn ni'n meddwl am bobl ifanc, colegau ni, yn clywed am rai ac am gyrchoedd yn o'r is diwethaf yma sydd wedi bod. I bod yn codi ymwybyddiaeth o'r enaid, hyd yn oed yng nghanol yr hwyl a'r holl brofiadau newydd yna yn y colegau. Ac ar y gyrsiau brifysgol, bod yn myfyrwyr ni, cyflwr ifanc fel hyn, y mwyaf agored y byddan nhw byth i dderbyn dylanwadau o'r tu allan. Ac felly, rhaid i ddeud amdana fi fy hun, mae yn y coleg mae rhywun yn cael ges i agor yn meddwl unne. I'r hyn yma i'r arglwydd ni geisio ohono ni mewn gwirionedd. Ac am godymu hefo hynny, a galwad yr arglwydd, fel mae'r arglwydd yn tynnu ni ato ei hun, ac yn argyhoeddi ni bod gennon ni enaid yno ni. Dyn ifanc oedd Jim Elliot, yn gynhadwr ac at lwyth yr awcas neu'r wawdani yn Ecuador yr Amazon. Ac mi ath yno teulu ifanc ganddo. Ac yn gweithio ni plith nhw am ychydig iawn o amser. Cyn i gael ei ladd ganddyn nhw a chael ei saethu bwa saeth yn ôl yn 1956. 28 oedd ar y pryd. Ond mi roedd o'n cadw dyddiadur. Cadw journal felly. Ynglyn â'i ddarllen dyddiol. Ac mae o'n cael dyfynnu'n aml iawn. Wedi dweud hyn. Atlus dros ben. He is no fool who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose. Nid yn byty ydy'r un sydd yn ildio beth na all ei gadw mwyn ennill yr hyn all ei golli. Felly dwi'n dod o. Ac fe ildiodd ynte yr hyn na allai fo ei gadw. Nywyd i einioes i hyn yn y gwaith yna. Fel y mae amryw wedi ildio cynt ac wedyn. Ac fel y mae'r arglwydd yn ei ofyn ohono ni. Ar un hefyd godi'n croes a'i ganfyd ef, a bod yn ei wasanaethu ef. Ac mae journal o just llun o hwnnw dolin y fan yna, a'i wraig debyg iawn wedi tanlinellu'r geiriau yna. Yn arbennig ganddo fo ar gyfer Hydref yr 8 ryw chydig amser cyn iddo fo ildio ei fywyd felly. Sgwennu yn y fan honno. Wrth feddwl am yr hyn yma'r arglwydd yn ei eisio ohono ni wrth feddwl am Judas chymod yn werthu Iesu Grist am arian, bradychu Iesu Grist am arian, yn taflu'r arian yn ôl wedyn. Ac fel yr oedd y Pharisiaid a'r ysgrifenyddion yn y fan honno, yn llawn rhagryth defnyddio'r arian
yna i fod yn prynu maes. Jim Elliot yn ildio y cyfan yn y fan yna. Fel mae Iesu'n gofyn i ni'n gofyn i ni'n cysio'n hargyhoeddi ni'n o'r hyn sydd yn bwysig mewn bywyd, a'r hyn sydd werth i ildio mewn gwirionedd mewn damhegion. Yn y Fengilig, mae o'n sôn am y gŵr cyfoethog a Lazarus. Mae'r gŵr cyfoethog ar y diwedd yn dod ac yn sylweddoli, wel, dwi wedi colli'r cyfan yn y fan yma. Mae Lazarus oedd yn cadota wrth yn rws i o ddydd i ddydd. A hwnnw maharadwys. Wyt ti'n afasu fo yn gallu cael ei anfon at ymrodyr i mwyn iddyn nhw'the hefyd gael bod yn y fan honno. Ond dyn ni'n cael ac yn gwneud yn cyfleon ac yn delio hefo'n eneidiau unig yma ar y ddaear hon ac yn ei chadw hi ni'n hunain, cadw'n bywyd i ni'n hunain neu yn ildio i'r arglwydd. Yr ynbytyn yna mae Jim Elliot yn sôn am ffwl, yr hwn sydd ddim yn ffwl. Iesu'n sôn am yr un sydd yn ynbytyn yn ffwl, yn casglu i holl drysorau ynghyd ac yn adeiladu sgubor mwy i'w dal nhw. Ac yn cael gwybod yn noson honno na y bydd o'n colli y peth mwyaf gwerthfawr sydd ganddo fo, sef ei fywyd a'i feinios ei hun. Be dda fydd yr ysguboriau hynny wedyn. A dyna di'r stori hyfryd sydd gan Iesu ei hun hefyd. Ynglyn â'r hyn sy'n cael ei ddal yn yr ysguboriau. Gwenith yna sy'n cael ei ddal yn dwyd ac yn gynhaliaeth yn ysguboriau ni. Y pobl yn dweud y dyddiau hyn bod angen i ni fuddsoddi mewn gwenith ac mewn aur. Mae'r hyn i di'r pethau mwyaf gwerthfawr yma bellach i chi roed eich harian yn nhw. Mae'r ymbytyn cyfoethog yn gwneud hynny. Ond yn gweld nad oes gwerth iddyn nhw'n y diwedd. Mae Iesu yn dweud peth gwbl wahanol. A mae'n roeged yn dod ato fo. Ac yn ei geisio ef, mae o'n dweud yn y fan yma amdano fo ei hun. Yn wir, mae'n dweud wrthych. Os nad yw'r gronyn gwenith yn syrthio i'r ddaear ac yn marw, y mae'n aros ar ei ben ei hun. Os yw'n marw, mae'n dwyn llawer o ffrwyth. Mae'r sawl sy'n caru ei einiau sy'n ei holli. Mae'r sawl sy'n casau ei einios yn y byd hwn yn ei lladw i'r bywyd tragweddol. Os yw rhywun yn wasanaethu i rhywun yn handlu ni, dyna gyrwy fi o hefyd y byd yn wasanaethu. Os yw rhywun yn wasanaethu ni, gael ei anrydenu. Iesu hun ydy'r gronyn gwenith yna, sy'n bodlon disgyn i'r ddaear, sy'n bodlon marw yn y ddaear. Cael ei gladdu yn y fan honno mwyn iddo fo mwyn ffrwyth. Ac wrth iddo fo mwyn ffrwyth, wrth iddo fo egino o'r newydd, yn atgyfodiad newydd. A mae'n o'n rhannu'r atgyfodiad newydd yna hefo ni'ne hefyd. Y cawn ni'ne. Roi i'w ddilyn a'i ganlyn, codi croes fel y cododd yntau groes. Gwacau ei hun, yn hunain fel y gwacaodd ef ei hun. Y cawn ni'ne wrth i ganlyn ef. Weld yr ennill mawr yna, yr ennill mwyaf yna, sydd i bob un ohoni, ennill yn heneidiau yn dragwyddol, cael ei cadw i dragwyddoldeb. Felly, lle mae'n adnoddau ni, lle mae'n hamser ni buddsoddi, ond lle mae'r enaid dragwyddol yna. Ewch i'ch mi felly gyfeillion ar mamon y byd hwn.
mwyn ennill i chi drysor yn y nef, medde Iesu. Ewch ati i gasglu yn y lle lle na all na gwyddyn ar hwd na neb arall i dwyn nhw oddi arno ni. Lle mae dy galon, yno bydd y drysor hefyd. Lle mae dy enaid di. O'r diogel ydi enaid bob un ohono ni y bore yma. Hawdd i ddiogelu. Hawdd i hennill hi. Hawdd i cholli hi. Wrth i ni ddod yn canolbwyntio nid ar y pethau sy'n naws, ar y pethau sy'n unig dros nhw. Felly, dwch chi'n unig beidio bod fel yr ynbytyn cyfoethog. Beidio bod fel y ffŵl felly. Ac nid y ffŵl, ac nid ffŵl, mor un sydd yn bodlon colli y cyfan mwyn ennill yr hyn a allon i golli bus a chadw enaid yn y gwaith hwnnw. Byddai'n mynd i thrarglwydd arno ni ac ar eneidiau trygwyddol ohono ni mwyn ei enw. Amen. Felly newn ni gloi gyda gair o weddi cyn i ni ganu'n hemyn 303. Diolch tad. Diolch i ti. O ti'n gweld werth tragwyddol eneidiau pob un ohono ni. Ac wedi anadlu bywyd ti mewn i pob un ohono ni. Ac am yn cynnal ni, y gwmni ni, rhagwyddol hefyd. A'r trwydd dama. Wedi argyhoeddi meddyliau'n calonau ni y bore yma i tymor newydd ar Cris. Bod i ni y fath ennill yn dy gwmni ac o meriad yn hunain yn llwyr i ddofal gyda hyn. Byddi di yn cadw ni. Yn unig yn awr a heddiw, ond hyd bus ac yn dragwyddol ar y drws. Pan i ystyried y pethau hyn yn bwysig, pethau hyn o'r pwys mwyaf ar drws, a chyfrif yn golled popeth arall. Wy'n ymharu a gael dydd y hun. Gyfaill i'n eneidiau, yn geidwad ar yn cyfer, yn yr llaw. Ganu, rhif yr emyn 303. Droi fy ngolwg yma i lawr i gyrra'r holl greadigaeth fawr. Srych i wel, fe enaid gwan, ond Iesu. I bwyso arno'n rhan dewisau sef, ac ef o hyd dewisia mwyn tra mwyn y byd. Can gwynfyd ddau sy'n enaid tlawd, cael brenu nefoedd i mi brawd. 303.
i rannu'r fendith dweud ti efo'n gilydd i gloi. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll, rawr hon, hyd byth. Amen.